Hello, tuni Kuki Channel veho jouse, nabonuvin lemna hi kit uvin. Tunia hi, chulai a, ikhat hi ana ve leu chun ID sem ding dan school a hihen lang, company a hihen lang, ahilou vai le, itiham khat na, church ho vel a function ho vel nei teng la ID um jin na. Hiche teng chule hitia min ga mo tai ma jit jeng sanga chu design halkhat a ga kibol lai le chun, jana respect halkhat a um deu in na. Hijeh a chu hiche card sem dan hi tuni ina jil diu ahin, hiche iti kisem ham tile, phat masa video ho chu nana vet nai le bailam tah a nangin jong nasem thei ahin, aban le hiche i life a na, i hinkho a, thil poimo tah ahi, tulai deh deh ahi, corona hin, i ga potdoh jong le na ID neipi pi in dong jiuvin na. Hijeh a chu, hiche hi neilou khoh in, organization a natoh ham ahilou, company a natoh ham, school nakai ahile I card ho hi poimo tah ahi. Adeh deh a chu school clerk ho na, thil ngaito ho ahilou le, computer store ho bol ho dinga hiche thil phachom tah ahi. Ajeh chu, contract namu ahile school khat in nangin, studio khat nahon na school khat in I card nei sempeh o ati ahile nangin design chu khat bou nabol ding ahin, ahinla, order tampi hung ding ahi jeh a chu hiche khat nasemdoh ahile hiche va kona chu, nangin school chu 400 500 nasempeh ahile chun, hiche dungjuia chu nangin sum tampi jong namu thei. Ahilou vai le online a jong tulai a chu min I card design peh in lang, nin design peh in hiche tobang kadei in, hiche color, hiche color hi kadei e, ti ahin sei jiuvin hiche dungjuia chu nangin, na design a online a kona jong nakijoh a sum namu thei, mi a ding nasempeh a jong sum namu thei ahi ti chu iga sei diu hintin, tunia hi i video i class ana pan tau hitin, hiche iga design masang uvin asem ding dan halkhat introduction ti ding ham, instruction halkhat ga pe leng na. Amasapen a chu company lou vai le school min hiche lai a um ding ahi na, a logo nei vai le, a logo jong hi achung ham ahilou vai le anoi ham a nakoi thei ahi, nanop nop na nakoi thei ahin, hiche chu naboi lou ding. Na, achung ahilou le anoi a nakoi ding, aban le company name, school name ti ho na, school min ti ho chu hiche lai a nakoi masat pen ding ahi. Aban teng le hiche lai a lim koina ding khat hung um kit ding ahin, hiche pa chu lim koina ding, aban teng le amin hiche lai a kijit ding ahin, akhen khat chun, itiham khat a school ahi ahile chun hiche lai a name kiti a aban a min kijit ji ahin, ahinla company ho vel a natoh a standard deu a na natoh teng le chun, hitia hi amin achom beh a kijitna aban le, apanmun ho, date of birth ho, phone number ho, anoi a kijit kit ji ahin, hiche jou teng le signature a um kit nalai in, signature anoi langa hi, nang signature ham ahilou vai le, hiche lai a hi signature, hiche pa hi halkhat ga copy utin. Hiche pa hi copy utin. Hiche lai a khat paste kit u hite. Hiche i paste uva ahile. Tua hi vele chun hiche lai a hi school kai nahi ahile principal pan a sign ding ta chu na signature um ding. Aban teng le nangin hiche lai a hi nang signature um kit ding ahi. Nale, hiche chu nahet them diu ahin, aban le anung lang hiche card nung lang pa ahin, hiche card nung langa hi ipi jit ding ham tile address na, hiche lai address najit ding, aban teng le website ho vel nanei a, ahilou le nationality ho, na detail chu anung langa um ding ahi. Nale, hiche chu a instruction a halkhat kaga sei hintin, aban le na school min ham, na company min ham hiche chu, hiche jong chu jao kit ding ahi anung langa, aban le logo nanop mai le hitia hi nakoi kit thei ahin, hiche hi anung lang design toh ama lang design kibang lou ahin, ahivanga chu a color hi vele chun kibang ahin, aban le a design hi hal cha, hitia hi kimatching, akibahna, akilona halkhat khat um soh kei ahi na. Hiche tobanga chu nasem lou vai le chun na card sem chu flop thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tua hi a card design ding dan, Hiche tobang chet chet sem u te nati uva jongle isem thei u ahi na. Phat masa chu card kan sem in achom khat kasem le, nanga khat joh chu hin bol le chun pha ding nati jeh uva chu tunia hi hiche tobang chet chet hi khat isem diu ahi. Hiche tobang isem jou teng ule, nanghon jong hoitah a nana vet nauva ahile, design chom a nana kisem a, school ho a contract nana ga kilah a, school ni le thum a nalah a ahile chun, school khat nin 22,000 nan pe jongle, lakh 1 chu baicha khen a namu thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tua hi ana sem pan tau tin, new document hong u hitin, new document ihon teng ule landscape ibol diu ahi na, landscape ga lau hitin, nanop mai le direct a card jong na designing thei, phat masa isei ma bang uva na. Hiche lai a hi, anung lang a malang ni nakoi a, aban teng le hiche a flow dan hiche nakoi ding, a size nakifit na, na type ma ban le, okay meh le chun hiche tobang bang hi ni hung kihong ding, hiche chu a full a na design jeng ding ahin, ahinla tunia hi page chunga halkhat asem dan ga jil u hitin, hiti hin A4 size khat ga hong ta diu tin, aban le hiche chunga hi isem diu ahi. Aban le rectangle na select ding, rectangle na select teng le chulai khatvei ga click le chun, a wide na, avai lang, adung lang, a size iti ti nadei ham ti hung kijih ding ahin. Hiche teng le card ho hi alhangpi a ga sei ding a chu 3 by 5, 2 by 3, 2 by 4 ti ho bep ahi jin na. Hijeh a chu hiche dungjui a chu sem diu ahi. 2 inch ikoi diu ahi na, hilai a. 2 inch koi u hitin. 2 inch tiu tin, aban le asao lang pa hi 3.5 tiu te. 3.5 inch tiu tin. 3.5 inch. Aban le okay na meh ding ahi. Okay na meh teng le hiche hung ding ahitai. Hiche avai lang hi 2.2 inch hi ana. Aban teng le asao lang hi 3.5 ahi. Nanop mai le hiche 3 nakoi a hiche lang 5 jong nakoi thei ahi. Nangma deidan dan ahin. Aban teng le hiche nei khat teng le copy nabol ding ahi. Copy paste. Na, copy paste ga bol u hitin. Aban le ga gol to u hitin. Hiche i zoom diu ahi. Ga zoom u hitin. Hitia i zoom teng le tua hi design ipat diu ahitai. Injou a ibol u chu, hitia ibol uva a color chu hiche pa hi na. Hiche pa ipeh u ahin. Khat pa jong chu hiche pa mama hi napeh ding ahi. Hiche pa pe u hitin, hoitah a nana vet nauva le outline chu akang ahi na. Akang ahin, hiche jong hi outline chu akang ahin, aban le a thickness halkhat sulen u hitin, 3 a koi u hitin, 3 a ikoi jou teng le lai a hung diu, hiche pa i select diu ahi. Aban le hiche jong hi 3 point a koi u hitin, aban le hiche pa i select diu ahi. A background ding khat ga create u hite. Chulai a nanop mai le layer a hi amin hoitah a na i khat lou ahile chun, injou khat le naboi ding ahi jeh a chu hiche layer jong amin ana koi in lang na. Background ga tiu tin BG. BG chu background ahin, hiche anoi a koi u hitin, aban le hiche pa hi double click na meh thei hi. Double click na meh a, hiche va hi front na koi thei ahi. Na front ga tiu tin, aban teng le athah khat create kit in lang, hiche va hi, hiche pa hi na select ding, hiche pa hi cut ga bol u hitin, hiche pa hi na select u hitin, hiche pa hi back, back ga tiu tin, hiche lai a hi khat pa chu i paste diu ahi na, hiche pa hi a back ahi, hiche pa nung lang pa, hiche pa hi ama lang pa ahi na, hiche khu. Aban le background hi ga sem u hitin, a background dinga hi brown color a kimu theina dinga na, i ga sei u ahin. Hiche hi color halkhat ga khel u hitin, brown a koi u hite. Hitin koi leu hen imu thei diu ahi na. Hitin ga koi u hitin. Vele chun tua hi aning lang hiche lang khu sa a, hiche lang hi sa lou, hiche lang khu ha kan be lou, hiche lang ha kan be lou, hiche khu jong khu design khat ahi na. Aban teng le hiche background pa i lock diu ahitai. I lock teng ule hiche itobanga click jong le chun hiche ki select thei lou ahitai. Hiche pa i select le chun ki select ding ahin, ahinla background pa i lock jeh uva chu imacha kibol thei talou ahi, hiche lai a na lock ding ahi na. Ka a front pa sem masa u hitin. A front pa hi hiche pa jong hi, hiche lai edit na chen lang copy bol in lang, edit na che kit in lang, paste na. Paste na bol ding ahi, hiche lai a paste in place hi na bol ding ahi. Bol le chun hiche ni ta chu. Ni hita. Aban le tua hi, hiche lai click diu, ellipse tool a i che diu ahi. Ellipse tool a i che teng ule hitia hi thil khat ga kai jom u hitin. Hitia hi kai jom jou teng ule hiche hi outline bou ga jang u hitin. Outline bou i jah diu ahi na. Outline na jah jou teng le selection tool lan lang hiche rotate na bol ding ahi. Rotate na bol teng le hoilai chan a na cut lhah nom ham, nangin na dei dan dan a hiche na gol toh ding ahi. Aban teng le hiche copy paste bol kit u hitin, anoi lang pa a ding. Halkhat hitin bol u hitin, nangin na dei dan a na kikai jom thei ahin. Hiche halkhat alen in kai tou jep u hitin. Hiche halkhat suneo u hitin. Na le. Hitin pha na sah teng le tua hi, i khat na chu i che kit diu ahitai. Phat masa langa i sei ma bang uvin, abon a i select diu. Aban le hiche a part, shape builder a i hung diu, shape builder a i hung teng ule hiche lai na click a na i khat thei ahi. Na le, tua hi hiche pa hi, hiche pa hi color ga khel u hite. Hiche pa hi, hiche color a pe u hitin. Abon a ki select na lai in, hiche teni hi, injo a pa chu ana ve leu hen, hiche pa hi na le green color, hiche pa color ahin, hijeh a chu tua hiche tobang bang a chu i sem diu ahi. Hiche lai a hi, hiche pa hi, hiche color hi pe diu ahi. Aban teng le hiche jong hi, hiche color pa hi pe diu ahi. Mu thei em? Hitia hi na bol ding ahi, ahinla. Tua hi, itiham khat a size na mu thei lou vai le hiche pa hi, na nop mai le na off thei nalai ahi. Off in lang hiche pa jong off phot u hitin. I mu thei na ding uvin na, hiche pa jong ga off e utin, aban le a design khu na vet ding ahi. A design khu ven lang pha na sah ta ahile chun, hiche dungjui a chun na cut thei ahitai. Hiche jong hi na nop mai le halcha khat hitia hi na hei be thei ahi. Aban le hiche tua hi pha na sah ta ahile, abon a select na bol ding ahi na. Abon a select bol u hitin, hiche va shape builder la u hitin, aban le hiche lai pa hi L, na keyboard na L chu me in lang, hitia hi na ga kai doh ding. Aban teng le hiche jong hi halkhat na kai doh ding. Hiche jong hi halkhat na kai doh ding ahi. Hiche jou teng chule hiche shape hi hung um ding ahitai na. Hiche shape um teng le tua hi direct selection tool a na che ding, selection tool a na che jou teng le, hiche ga click in lang, na click jou teng le tua hi, hiche pa hi a color i pe diu ahitai na. Tin pe u hitin. Hitia hi na pe ahile tua a shape um ta chu na le. A shape um ta, aban teng le tua hi anung lang pa a na che kit ding ahi. Na, anung lang pa i sem kit diu ahi. Anung lang pa jong khuti tho ahi, in jou a i sei ma bang uvin, hiche amasang pa i sem tobang bang u chu ahin, hiche halkhat ga khin u hitin. Hitia i khin phei jou teng ule, tua hi, hiche pa jong hi a stroke na nop mai le, na suhlet thei hi halkhat suhlen in lang, hiche pa hi na pe ding ahi. Na pe teng le hitia khu um ding. Hiche jong hi halkhat a stroke ga suhlen u hitin. Three, ban teng le hiche ga jang u hitin. Hitin na bol ding ahi na. Hitia chun pha na sah teng le tua hi anung lang pa, ama lang pa hi ga lock te diu te. Ajeh chu hiche king tong khan te na. Hitia hi na select ding, edit na na che ding, copy, edit na na che kit ding, place in paste in place na, nabol kit ding. Nabol jou teng le tua hi, hiche laiya ellipse tool na select kit ding ahi. Ellipse tool na select ding, hiche vele chun alum khat bou a kibol ahitai na. Alum khat bou kibol ahi jeh a chu, matai na deidan khat na kai in lang, pha nasah teng le, hichea kona rotation nabol ding ahi, rotate nabol ding. Rotate nabol jou teng le, hitia hi nabol ding ahi na. Hitia hi um hinam, nenge, hitia hi um ahi nai. Aban le hiche khat ikai suh diu ahi. Anoi lang aning bou ahi na. Hitia hi kai suh in lang. Nanop mai le chong nakhin let thei nalai ahin. Chonghal khat hitin bol u hitin. Hitia hi bol jou teng le tua hi abona hi select bol in lang. Select nabol jou teng le Pathfinder a nache, Shape Builder a nache kit ding. Hiche laiya kona hi L meh in lang nakaidoh ding. Chong hi L meh in lang nakaidoh ding ahi. Nakaidoh jou teng le tua hi, hichepa hi black color na hichepa hi pe diu ahin. Chulai, sorry, kiselect khapon, selection tool a che utin, selection tool a nache jou teng le, hichepa hi, hiche color napeh ding ahi. Sorry, hoilai joh ka select kit hitai. Hichepa joh hi ahi na. Hichepa joh hi, hiche select diu. Nache jou teng le, anoiya pa chu green color ahi. Hiti hin. Ipi dinga ka click kha thei lou ham. Na click kha thei lou va le anoi lang hoi, anoi langa kona nache a hung na select thei ahi na. Hichepa hi. Aban le. Hoiche pen ham. Hichepa hi ga lock ngai te. Na. Hitia hi, a design chu isem jou tauvin tua hi na, a design chu ichai u ahitan. A design chai jou teng ule, tua hi nangin nadei ahile, hichelai ho hung, hichelai ho hung nadei dan dan a nakhin thei, nakisuhlet thei ahin, nanop mai le chong hi three a nakoi kit a nakhin, hichelai a gap pa khu na, hichepa hung khu napeh thei ahi. Hitia hi, nakhin toh a vele chun hiche khu one ahin, tua hi three bol u hitin, three nabol jou teng le, hichepa hi select in lang hile chun, hitia khu um ding ahi na. Aban teng le chong hi select in lang nanop mai le chong hi, a khat pa, a stroke pa khu nakhel thei a, design pa na. Hiche hung hi a design pa kibang gam tai. Tua a kibah gam ahile hiche a design kichai ta chu. A design kichai a le tua hi ipi bol diu ham tile hichelai a, a company min najih ding. Na, a company min najih ding ahi. Hichelai hoi ga copy jeng u te chu a type ho chu nahet diu katahsan in na. Chu chu boi lou hel ahin. Hijeh a chu a type dan ho chu nahet diu ahin. Hichelai a hung hi layer khat create kit tang. Na, create in lang hiche vai text ti ham khat. Text ti ham khat a, nangin nadei dan dan a nei khat thei ahin. Aban le paste bol u hitin, hichepa hi lai a ipohlut diu ahi. Na, hitia hi napohlut jou teng le hiche kitoh ta hi a, hiche hel khat hitia hi nakhin thei ahi. Hitia hi nakhin jou teng le tua hi ipi vat nam tile alim um pa chu na, alim pa chu vat na ahin. Hiche hung chu nanop mai le hiche na copy thei ahi. Hiche ga copy kit u hitin. Hichelai new layer ga tiu tin, hichelai a photo tiu te. Photo na. Photo tiu tin, aban le chulai a paste ibol diu. Paste nabol teng le, hiche photo hi chulai a nakoi thei ahi. Nale, a passport size pen u chu ahin, aban le hiche vai box khat i create diu ahi, box khat i sem diu ahi. Nanop mai le hiche tool jong najah thei ahin, ahilou vai le hiche va rectangle tool jong nalah thei ahi. Ahinla, injo vai sei u chu rectangle tool ahin na, rectangle tool ga lau hitin. Rectangle tools nalah teng le, hiche jong hi design nabol kit ngai ahi. Ajeh chu, injo a pa chu ana ve le chun asih langkhat, ki design ahin. Hiche jong hi nanop mai le tua ellipse tool a nache kit na hitia hi alum khat naga sem a. Hiche dungjui a jong chu na cut kit thei ahi. Hiche rotate bol in lang. Rotate nabol a, alen behseh nati le halcha khat khin lut in lang. Nale, halcha khat khin lut in lang. Hiche jou teng chule, ani nia na select ding ahi. Ani nia na select nga, na select jou teng le, hiche va shape builder tool a song kit in lang. L meh in lang, hiche na kaidoh ding. Aban le, hiche vang, hiche na kaidoh ding. Hiche jong na kaidoh ding. Hiche jong kaidoh diu ahi. Hitia kaidoh teng le, hitia hi um ding ahin. Ahinla hiche pa hi, tua hi, outline pa hi, avom a i koi diu ahitai hiche pa color a na. Alkhat ga su vom jep mai tin 3 point a koi kit mai tin, nanop mai le hiche jong hi na select kit thei ahi. Hitia hi. Alkhat ga su neo hitin, alen behseh in. Na. Hitia ho nei khat teng le tua hi alim pa hi tai nan poh to ding ahi. Achunga koi le chun hitia ho um ding ahitai. Nale, alim jong um ta. Tua hi alim jong um ta, a logo jong um ta, amin ho jong um soh kei ta na. Hitia hi na design jou teng le tua hi anung lang pa vat na hitai. Anung lang pa bou vat tan, hiche jong chu anung lang a hi na het them ding khat chu. A company min hi a, aban le, a logo min hi a, nangin na dei dan dan a na koi thei. Na nop mai le hiche a logo min le a company, a logo le a company min jao lou a na koi thei ahi. Aban teng le address jong ngai ding ahin, address jong, aban le nationality, website na nei a le website jong na create thei, aban le signature jong hi hung ngai ding ahi na. Aban teng le hiche ga copy u hitin, hiche lai back, hiche back ahi na, back pa hi na select ding ahi, back na select jou teng le, hiche lai click le chun hiche hung ding ahin, aban le hitia hi na gol to ding ahitai. Hiche chu, tuni, card design dan i ga sei thei u hintin. Na het them ding khat chu hiche a color pa hi tua avom i jao chu. Ajeh chu hiche color pa hi kijang chu. Nale, hiche a color matching dan a hi nangin na sem ngai in, a color hung ki matching lou ahile chun na thil sem jong hung hoi jou lou ding ahi. A hoi jou theina dinga chu, a nal theina dinga chu, a color na jah chu, hiche langa a color na jah pen chu, hiche langa hung a color na jah ding ahi. Na nop mai le hiche jong hi a kang jong na koi thei ahi. Hitia a kang jong na koi thei, a kang koi jong le chun kilom mo lou ahi. Ahinla a kang sanga chu tua hi a vom pa i koi uva ahile, hiche chu kicheh jo ahi na. Hijeh a chu hitia hi i jah u ahi. Na nop mai le hiche pa jong a vom na koi thei ahi. Ahinla, ama langa i jah a chu a color atam ahile, a hoi jep jeh a chu hiche hi i ga koi u ahi na. Hiche chu na het them diu, ka tahsan in, hiche tobanga chu logo ki design a ahilou va ahile, iti sei tha, thil ho hi ki design jeh a na. Hitia chu ki design a, i design a hoi ahile, mi i khat jong, mi mit jong ala ahin na. Na thep mai le, internet a hung chu na che a, internet a kona hung chu, competition, freelancer a chu na lut na, freelancer a kona chu mi ID ding na sem peh a, sum jong na mu thei ahi. Hitia chu kisem ahin, tulai a chu style jat chom chom a um in, hiche lim jong hi, a khenkhat chu a ning langa koi in, a khenkhat chu a chung langa koi in, a khenkhat chu a noi langa koi jong a um in, style jat chom chom a kibol ahin, ahinla nangin, hitia chu, ana sem in lang tunia i kihil bang uvin, nangin na deidan dan a design bol in lang, pha nasah dungjuiya design nakibol ding ahi. Hiche bana chu apoimo pen chu color. Na, a color hi poimo tah ahi. Tua hi hiche laiya green ipeh u hin na, hiche laiya hi green ipeh u hin, itiham khat na nangin akimatching ding jong nahol be thei chu hitia hi. Ito a color hi kibol hen lang le itobang color hi kimatching thei ham na. Nadei dan dan a nangin hitia chu a matching ding color nahol a nasem thei ahi. Black le orange jong hi combination hoitah ahi. Hiche jong chu nangin nadei dan dan a nabol thei ahi. Ahinla hitia hi nabol lai le chun, hichepa orange hi, hichepa hi green color hi, hi hung kitoh jou lou ding chu, hung nal jou lou ding, na card chu anung lang a, ama lang a chom chom tobang a hung um ding ahi jeh a chu, hiche hi nangin nasem teng le ama lang color toh kibang a nasem angai ti chu iga sei thei u hintin, itiham khat na video asao behseh ahile, ngaidam kahin thum in, ajeh chu hiche ihet tokah uva isei lou uva, aning a kah in sei lou ji teng le confuse lhahna bailam in na, hijeh a chu, hitia chu detail tah a hung kisei le, hiche hung sao kha ahi, ti chu iga sei thei u hintin, hiche chan chu tuni ID card sem dan iga jil thei u hitante, kakipah e, subscribe nailou na um uva le, na kisubscribe kit uvo.